Èske ou fé kashèt sou dolo la ? Ou la fé kashèt sou dolo la ? Ouais. Nou na la shans. Nou na la shans ? Ouais. Regard sa, bishik. Bishik fré. Ah bon, la plas lé ouvèr la. Ah, la line la. Ah, poin, mé konm na kamarad lé bon. Konm na in pé kamarad lé bon. Ouais. Bon, bin, nou la fé in ti kari bishik zordi alor, hein ? Ouais. A la kréol, hein ? É kari bishik i va bien avèk grin blan, sa, non ? Bin. Hein, sé pou sa ke moin la sort in ti kou mojèt de Vendée. Ouais. Voilà, sé bien osi sa, hein ? Sé sa, non ? Hein ? La sé, bin, la sé. Ouais. Bishik. Bishik in pé roz, non ? Dot vidéo sort la mèr, hein ? Mi sé pa. Hein. Eh bin. Bishik la mèr, mèm sa. Lé roz. Koman bord la rivièr, li. Koman i di, bann sa, non, non, bann sa. Hein. San kilot. Hein. Hein. Lé alvin, koi. Lé alvin. Lé alvin. Lé alvin. Ah, ou non, la. Lo poin droi i kout tro shèr. In grin i kout 1 éro. Non, non. Non, non. Talèr in grin 1 éro, hein. Talèr la. Bonjour, sa va, non ? Sa va, sa va. Ah, omoin lé ékipé. Ali na son shemiz blan pou nétoiy bishik. Hein ? Sa va bien ? Li èm lodèr bishik. Hein, donk, zordi ou pas par nétoiyaz, ou la ? Ah. Non, hein ? Non, pétèt apré, kan la fini préparé é tou. Ah bon ? Ouais. É la, Toto i tri sa inn par inn. Hein ? É Toto, la poin lo droi lès inn dan marmit, hein ? Hein ? La gard sa, i trap inn par inn, inn par inn. Hein ? La di, in grin bishik i kout prèsk 1 éro, konmsa la. Sa i sort la rivièr, sa, i sort pa dan grann sirfas, sa ? Ah, sa i sort pa dan grann sirfas, sa. Ah, hein. Bin, in kamarad Toto, sa. Ah bon ? La, ou prépar dan pilon, la, ou té lay zinzanm, hein. Parske pou in kari bishik, i vo myé prépar dan pilon, hein. Ah, sé vré. Lo gou lé méyèr. Ma pa anvi nétoiy robo, oui. Pa anvi nétoiy robo. Atann, sa, Malo, li la pa anvi nétoiy son robo apré. Donk, sé pou sa ke li pil dan pilon. Ah, mé la pa tro kari pou fé, donk, zordi. Oui, in ti kari bishik, zordi, trankil, ant nou solman. Voilà. Bin, hein, na Bernard laba. Alor, Bernard, koman sa va ? Hein ? Ou lé an noir zordi, kosa i ariv anou ? Sé in blé, sa. Hein, sé in blé, sa, alor ? Sé in blé, sa. Ah, bin ouais, moin, mi rokoné pi lo noir èk lo blé, moin. Sa va, dousman, dousman. Ni lo zour é la nuit, mi koné pi osi. Lé bézé, la, bin, non, bin, lé normal, hein, dopi 20 an, hein. Bin, i travay la zourné, i travay la nuit, tout. Ah, lé ronn lé pi parèy, léponz la fine tro plin. Bin, apré, mi pran in sèrtin az osi. Bin. Donk, bin, mi di in ti big up a tout Rényoné, hein. Tout métropolitin, tout sa i rogard anou. Mé bon, alor, ok. Ok. Bon, alé, bon, sa fé bav azot in ti pé la, parske zordi sé in kari bishik. Ah. Hein ? É pa bishik ki vien de l'Équateur ou koi ke se soi, konm dèrnié foi nou la fé, hein. Vré bishik La Rényon. Hein ? Ah, bin, i fo, i fo. In produi rar, hein, in kaviar. In kaviar, sa. In kaviar, hein. Voilà, anfin, kaviar pou lo pri, hein. Pou lo pri, hein, pou lo pri. Lo gou lé myé ke kaviar, li, hein. Bin, kaviar, la, i fo néna kouraz pou manzé, hein. Parske si ou lé in pé délika, ou manz pa li, hein. Sa lé gluyan, lé salé, on diré i sort dan vant lo poison tout suit, li da. Apré, la, Jean-Claude, ah oui, in mout bishik, ou di sa kaviar. Lo métropolitin, li èm son kaviar parske li lé abitié. Èm sa, li la fé in afèr pou sa. Pou sa, sa lé shèr. Li antann parlé konm nou. Li antann parlé, mé la, li manz vréman. Lé parèy lo bishik. Bishik, pa tout moun i gingn ashté in kari bishik, hein. 90 éro, 90 éro. 120 éro lo kilo, la. 120 éro, lé pa tout kréol i gingn ashté in kari bishik. Sé alé 120 éro lo kilo. Rienk domoun néna in kari bishik. Ouais, érèzman, Toto néna in kamarad la gingn in ti poigné amenn pou li. Ah oui. Sinon sa, la, pou li ashté. Déza, i vann mèm pi dan bor shomin. Hein ? Ah, bin, défoi, konm di banna, madam, sé 5 kilo la viann, ou manz. Pou lo pri i kout, hein. Pou lo pri i kout. Ouais. Bon, bin, lé bon, alor, nou va gouté talèr, nou va oir si vo lo kou, si vo 5 kilo la viann. Alé, à tout. Bon, alé. Sa va ? Lé la, dousman, bonjour. Zordi, ou la mèt sa shemiz. Ah, ouais, sa, konm dabitid. Ah bon ? Ou la pa pèr bishik la i tash ali ? Parske sa, bishik la, pa di bishik la, voilà ankor. Bin, ah non. Mèt safran, bishik la. De tout fason, Toto i èm mèt safran, li, alé, rougay mori, safran. Kotomili, li brot pa. Parske ou ashté pa kotomili, Bernard, hein ? Hein ? Ah, ou ashté pa kotomili, domoun va kozé ankor. Ah bon ? Hein ? Bin. Non, ma pa ashté kotomili, moin. Bin. Ah, ou pa ashté alor ? Non, bin. La ou la film lo pèrsi, sé koi ? Bin, ma film pèrsi. Sa pèrsi lé kosto, moin, lé larz, koman ? Pèrsi mèm sa. Sé pa rien. Sé pa rien. Sa pèrsi de Frans. Pèrsi de Frans, voilà. Sa pa pèrsi Basin Labou, hein ? Non, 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 non. Hein, ousa ou di piman la ? Hein, gard ou di piman la, la. Hein ? Piman la, la ? Ah ouais, sa pa fo. Hein, zoignon a koté, lay, zinzanm lot koté, é piman krazé a koté. Sa fé konm sa mèt piman plis ke lo bishik la, non ? Non, non, non. Mé lo piman i kout moin shèr ke lo bishik, sé pou sa. Ou koulèr, mi té la, banna té kont lé grin bisik. Té kont lé grin bisik ? Oui. Dakor, mé kan té di in grin, je t'aime un peu, beaucoup, passionnément, la folie, non, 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 pa ditou. Hein ? In grin, 1 euro, dé grin, 2 euros, troi grin, 3 euros. 100 grin, 100 euros. Ben, voilà, hein. Ah ben, kosa ou la fé ? Ben oui, kosa ou la fé ? Sétadir, sé sa, le kaviar kréol. Ben, hein. Alé, talèr. Alé. In ti pé le tin dedan. Hein ? Hein ? Ou la vi son vin, son fé. Mé, eh ben, di don, hein ? Sa la pa fé in bisik boukané, non ? Ah. Hein ? In bisik fimé. La, si i fé in bisik fimé, bisik sèk, bisik sèk, brinzèl dedan. Ah, brinzèl, in zour, si mi gingn in pé la, té, mi pran in demi kilo, mi mèt si la tol. Avan, bisik la té mont, koné, la rivièr Sint-Sizane. Mi koné papa té fé. Li mont Kaskad Gran, la otèr Kaskad, li mont, li trap sa, pas lé shien la-o. Ouais, ouais. Li trap pa an-o. Té bien fatigé, li lavé in manto si le vant. Fin noir, fin noir. Fin noir, ben, mi èm pa tro. Mi préfèr kan mèm in pé plis. Koné, li komans fé son ti zarèt bien de lanzé. Ah bon ? Ah oui. Hein. Ay, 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 papa té trap sa lontan, oté. Avèk sa, la ashté moto pou moin. Té trap sa par panié. Alor. Bon, tiens, in panié lavé apépré 80 kilo. La pèsh avan lavé randman. Ah. La pèsh mintnan, sé, koman i apèl sa, oh ? Ben, la pèsh, é ou la di konmsa, pi lé bonpé pèshèr konm la, donk la plis bisik. Ah, konmsa, oui. Sa, oh. Non, balèn i manz tout. Ben, balèn mèm i manz tout dan bor la mèr laba. Ah, konmsa, ben, balèn i vien ziska dan vag talèr. Ben, hein ? Li vien krévé, li vien zaté dan lé tétrapod la. Alor, ékout, oh. Ben, ah la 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 la. Alor, ouais, son fé la bien pran, astèr. Alé, bon, inkièt la. Lo tan nou koz in kou, son fé la fine parti. Pé luil. Tout sa, la pé sèl dan luil. La, dé zoignon, tout suit dan luil konmsa. Ou lès in ti pé pou lo grin, pou lé mojèt, grin blan, zariko blan avèk bisik, hein. Voilà. Tout suit lay. Lay, zinzanm mélanzé, sa. É la. Ah ouais, zinzanm lot koté, hein. Voilà. É la, lo fé lé bien la, hein. La, lé parti la. La, la té boukané in pé, mé la lé bon la. Konbien safran, alor, Toumane ? La, lo zinzanm tout suit. É piman, té, la piman dedan la, la. Mèt pa tro piman, Toto. Eh, pa grav, va bril la boush, sé pa grav. Sinon, in ti pé bisik. Hein ? Ben, va manz moin kan i bril la boush. Hein ? Parske pa bonpé. Hein ? É safran tout suit. É la, lo mélanz, mélanz de té, mé de fé. La, donn. Hein ? La, lo tin, la, lo tin, Malo. Hein ? Voilà. Té koman i lé avèk sa, avèk sa ? Ah, li fine aprann sa, li. Li fine aprann, hein ? Ah, moin, mi zouk, moin, mi rès loin, moin. Tomat tout suit, tomat tout suit, parske lo fé lé for. Lo fé lé for. Ah. I pé mèt dé ti tomat osi dan lo mojèl, non ? Dan lé grin blan. Ah, ou mèt pa, ou ? Non. Na asé tomat la, non ? Ah, asé la. Sa pou bisik mèt dé brinzèl dedan, non ? Sé pa asé. Ah, sé pa asé mèt dé brinzèl dedan. Bisik lé fré, lé bon. OK. Bisik lé sèk. Bon. Oui, pa dé torshon, parske la, i sra la. Ben oui, parske gèt lo fé la, la, koman i sava la. Sé pa kosa i ariv lo fé la, la, zordi. Ouais, la, la parti la. Ben. Ah, Toto, kas ali in pé, non ? Kas lo fé ? Ouais. Ah, mé koman i koz ? Ouais. Vien la, vien oir sa, vien oir sa, vien kas lo fé. La, sé in kou d'fé la. Ah, kas lo fé, moin, pa mal, pa mal. Ouais. Eh, la pi bezoin pas razoir dési lo bra, hein. Ouais, i tienn. Pas pi razoir si lo bra, alor. Ah, non, non, Ah bon ? Hein. De la flam. É la, lo bisik. É la, lo siro zanana. Hein. Lo fé, on diré, té koné, la ralanti tout suit. Ben. Par kont, komans bril in ti pé, la, non ? Ah, voilà. Kas pa son fé, ral marmit si lo koté. La mani oir lot koté. Sa piman, sa ? Sa piman, sa ? Ah, bishik krout la fin, mé pa la. Ah, rienk la brèz, solman la, sé pou li, la. Non, mé lo boi lé danzéré, par kont. Ouais. É la, li la razout ali dési konmsa. É la, li kontinié kui ali. La ou zoué kayanm la, alor. Eh, èk li. Maloya, maloya. Hein ? Calix, ou la arivé donk, vien oir in ti kou, vien oir in ti kou. Ah, bin, eh. Hein ? Lé rar, sa. Lé rar, sa. Ah oui, sé lo kaviar, sé lo kaviar. Bin, sé lo kaviar. É an plis, li naz ankor. Li naz ankor, bin. É sa, li vien pa d'Indonézi, li vien pa de La Rényon. La Rényon, bin, bin. Ma antandi dan Lès, la mont in pé. In ti pé, pa bonpé. Bin, pa bonpé. Oui, mèm alor. Dakor. Voilà. La, li lès ali in pé sèk. É apré, li lé bon, hein. Bon, an tou ka, bienvenu. Mèrsi, hein ? Mèrsi, hein ? Mèrsi pou l'invitasion, kontan d'èt la. Jean-Claude. Hein ? Ouais. Lé bon, OK. Fé in ti karé dan lé otèr, vien respir in pé. Vien respir in pé. Bin. Ouais, dakor, alor. Lé bon, alé. Ankor in ti kou. Sokoué bien mèm. Fo pa li kol, li, la. Fo li krout apré. Hein ? É sa, i mèt pa dolo, i razout pa rien dolo dedan, hein. Non, hein. Mi oi ou ri la, i razout pa dolo dedan la, hein. I lès krouté konmsa, hein. Ouais. Voilà. Ah, i fo tourné shak instan la, hein. Shak instan, fo tourné. Sinon, sa i kol o fon. Voilà. Bin, mi oi ou bien la. Fo fé lo grin tout de suit, hein. Voilà, in ti pé lo grin, sa i shanj pa, konm dabitid. Zoignon, lay, in ti pé de sèl, sé tou. Hein. Ou mèt pa poiv dedan, hein. Voilà, in ti pé lo tin. Sa, in ti pé lo tin dedan. Hein. Ou mèt in ti pé poiv dedan, ou. Ah, mèt poiv dedan. Néna in pé d'moun i di mèt pa poiv dedan, mé moin, mi mèt, moin. É la, lé grin, lé mojèt, lé pré. Pa bezoin bonpé, sé sa. É lo bishik lé bon, ya. Li fine krouté tout, ya. Ah ouais, lé bon, ya. Sa, zoignon. Bin, parske konm la di, néna in pé d'moun i ariv, donk bishik i sra in ti pé, donk i fo pran in stèk pork a koté. Donk Christelle, li romont la, li rékipèr shé Alagama ou shé V, mi koné pa ousa li va pran, dé troi stèk pork, li va pran. Lé bon. Hein ? Apré, pa zépis, toujour. Ouais. É a koté, la, sa fé osi dé shanpignon avèk dé ti lardon dedan. Ah, non, lardon, non. Shanpignon, lardon. Ouais. Li pé fé in pé soté tousèl a koté, hein, san, hein. Ouais. Ouais, ouais, ah, ouais, ouais, koman i fé. Ouais. Bon. Fé revnir lé lardon, la. Hein ? Ah, lardon, pa bezoin mèt de sèl, sa, hein. Li lé déza salé, li, hein. La, akoz ou fé pa bishik avèk lardon dedan ? Pa bon, sa ? Doi èt bon osi, non ? Hein, lontan, té mèt pomdetèr dan poulé pou gingn la kantité, bin, pou mèt lardon dan bishik osi, pou gingn in pé la kantité, non ? Gard pot kari, lé bon, gard la pot kari. Lardon, shanpignon. Ah, ou la fé plis lay, alor, zordi ? Bin, mi oi trap in ti vann, mèt lay dedan avèk in gran kouto, larg dovan moin. Larg dovan ou, té oblizé arété, hein. Mé mi koné kosa i falé fèr. Ah, la pa koz ékout ditou. Bin, pa dan moin notis rien. Pa dan rien. Pa bezoin kozé, zot. Konpran zot. Koz pa. Ou pil lay, alor, hein. Apré, shanpignon in instan. Shanpignon déza ashé tout, hein. É sa, i fo pa i lav sa, hein. Parske si ou mèt dolo dedan, li gonf, apré, pa bon. La, ou domann Atoumane si li gingn mèt dolo o fé. Oui, hein ? Sé pa in problèm, sa. La, larivé, di, Atoumane, mèt in pé dolo o fé, s'il te plaît. Konbien pèrsone nou néna ? Uit. Oui, mi trouv soutman. Eh, Atoumane, mi trouv soutman somiz. Ah, mé sa trouv soutman somiz. Donn bien kas ali kui. Ah, sa, Atoumane, sa té initil. Bin. Koman i apèl ali ? Initil ? Bin, ali, kan li vien, li fine gingn son pétrol la. Ah. Pès initil. Sa mèm son kozman. Ah. Dedan. In ti pé poiv. Sa kou d'pilon la. Lay. In ti pé lay dedan. É lavé ankor piman dedan la. Sa mèm, li la di amoin pran lo kuiyèr, moin, mé... Bon. Hein ? Fé zinzanm dedan. Ah. Zis pou gingn lo gou, sa. Alé, ral lo shanpignon, Malo. I fo pa mélanz ali avèk dolo. Apré, ou aroz avèk pèrsi. Pèrsiyad. Alé. Alor, èske la, nou mèt dé kout, hein ? Fo dékout in ti pé. Donk, koman ou apèl meni la ? Sa ? Lardon, shanpignon, shanpignon, lardon. La, sé in shanpignon lardon, la, hein ? Shanpignon lardon. Ah, parske ma pran dé boit lardon, pasé. Pa tro salé ? Sa va alé. Hein ? Alé, bon, hein ? Ah, ti la. Bin, lé bon, lo Malo. Alé, atèr. Bon. Fine ariv spésialis, bin. Hein ? Ou fé odsi d'kaz mintnan. Hein ? Voi konmkoi shé Kanal Austral, i aprann bonpé zafèr, hein ? Ah oui. Hein. Atann, mé té fé pa la kuizine avan, hein, donk, mé non, mé pi dèrnié. Konmsa mèm, marmay, li té, koman, li té gardien zit, Mafat. Hein. Zordi, sé li lo patron, lo zéran. Ah, bin voilà. Konmkoi ki avans dan la vi, hein. Bin, i avans. Voilà, i avans, bin. Kosa ou fé ? Ah, ma gingn dé ti bout la viann la, bon, gingn mèm dé ti bout la viann la. Bin, bann lo sat la, i manz pa bisik. Hein, lo sat i manz pa bisik isi. Manz pa bisik, non. Eh, nou gingn pé la viann. Fé in ti zafèr pou bann lo sat. Eh bon, in ti stèk, hein. Bin. Mé bon, san konté k'nou na in bon piman vèr la. Ah. Gard sa. Avèk du ri blan. Voilà. Sa nèt. Sèl, poiv osi. Sèl, poiv, mé plis ke sa. May pa. May pa. May pa. Lé bon, alor. Alor, si ou donn pa li tout suit, ou la, si ou donn apré. Hein ? Apré. La, gingn dési apré, bin. La, gingn dési konmsa. Dirèk. Bin. Hein ? Ah, la, ou na plas, marmit la, sé tout. Ah, oui, oui. Sa vit, apré in ti pé dolo pou la, sa i kui in ti pé. É voilà. Hein ? In instan, sa. In ti pé lo tin, in ti pé lo tin, in ti pé lay, pétèt apré la fin. Voilà, lay, zoignon. Zoignon osi, ah bin oui. Ah bin, Alain, ou fé zoignon, hein ? Ah oui. Moin, mi fé manèv, moin. Ou fé manèv. Mé akoz zoignon na in trou o milié ? Ah, bin, parske ou anlèv lo morso dir. Ah ouais, ou anlèv lo morso dir, konmsa, alor. Ah, lé bon, alor. Ok. I fo mèt lo doi, non, hein ? Mèt lo doi, bin. É la, ou la rofé kat zépis dési. Zoignon, lo tin, poiv, de sèl. De sèl. É la, lay konmsa, antié. Antié. I bat pa lo lay, i pil pa, i... Non, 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 la, nou sa kui, hein. Sa kui ali konmsa, sé, hein. La, in ti pé dolo. In ti pé dolo, apré i kui ali, hein. Ah ouais. Eh, ouais, ou pa ti rol kat zépis si o pié de la ? Ok, bin, moin rapid, moin. Moin rapid, moin rapid, ma vi, bin. Ah, sé bien k'èl i trèn dan frizidèr. Eh, ouais. Sa vit, sa. Eh, pa, ah, in ti pé dolo dedan. Voilà. La di, aprann pa in vié sinz fé la grimas. Ah, ouais, ouais. Jean-Claude. Oui. Mi fé in ti big up pou in boug la. Oui. Ali i okip bann lisans boison, la méri Sin-Lwi. Hein. Li apèl Loulou Virapin. Lisans 4 ? Tout lisans. Ah, tout lisans. In ti big up pou Loulou. Lé bon, lé bon. In zour, nou va parl in pé sur lé lisans. Voilà, ma amenn ali, ma amenn ali. Ma amenn ali. Surtout sèt famez lisans 4. Hein ? 4 é 3. Débit d'alkol. Hein ? É sa, koné, i vann ozanshèr, koné ? Bin, ah bon ? Ozanshèr, sa, hein ? Lo 4. Ah, lo 4. In 4, i kout ant 100 é 150 000 éro, défoi, hein ? Dépan lanplasman. Ouais, dépan lanplasman. Sur Saint-Denis, par égzanp. Ouais, ouais. Barachois, 150 000. Ouais, lisans 4. Hein, mé apré, nou na lisans 3 osi. Oui. Ouais. Moin na lisans 3, moin. Mé bon. Ma travay pou gagné. Ah, la, sa va. Alé, bon, ya. Ah, bien, sa, la fé. Ah, i gout pa, sa, sa i gout pa. Sa i gout pa. Ah. Alé, bon, la. Sé in dofé, nou. In fo tann dofé parske sinon li va krouté la. Hein, é sa fé in bishik sa. Hein ? Bishik ki krout. Bishik ki krout, bin, alé, pa bezoin krouté. Alé, zoli, la. Bin, lé bon, la, bin, nou manz, la, hein. Alé. Parske banna laba, lé bon, lé pré, la osi. Lé bon. Tann dofé, alé. Lé bon. Alor, sa sé le bishik. Sa sé le roti. Le grin lé la. Le grin lé la. Le ri lé la. É le ri lé bon, lé pré. É ladan, nou néna, ladan sé lé lardon avèk dé shanpignon. Shanpignon. Voilà, voilà. Ah, le bishik lé zoli, hein. Alé, tout lé pré, tout lé pré. Bin, lé bon. Bin, ékout, nou sa manzé, la, nou apèl banna. Ah, bin oui, avèk plézir, hein. Nou atann, hein. Calix, sé bon, mèrsi bien. Alon gouté. Alon gouté. Mèrsi pou sa, Jean-Claude. Bin, pou le vap vap. Hein, sa, sé in vap vap, sa, non ? Sa, sé in vap vap. In vap vap. Mé bon, alor, alé. É moun ki anploi se tèrm la. Mi koné, mi fé ali in ti koukou. Vap vap. Koukou pou li, vap vap. Lé bon, OK. Alor, ou manz pa bishik ? In ti pé, défoi, mi gout. Mi manz bishik. Ah, ou manz. Ah, ou manz pa bonpé bishik, ou fé sèl. Pa tro. Sé pa out pla préféré, sa. Non. Ah, lé bien, fo fé amoin dé zékonomi. Bah oui, an plis. Ouais, ouais, voilà. Hein, hein. Eh, poz amoin in késtion, moin. Kèl lé méyèr pou ou la ? Stèk pork oubien in ti kari bishik ? Non, mé la, ou plézant, la, ou vé kosa mi sa di aou la, stèk pork ? Ah, zamé. Hein ? Kari bishik. Mé té bon, ou pèrd 100 poison. Ah, moin, mi déplas, mi fé 100 kilomèt pou alé manz in kari bishik, si invit amoin. Ah bon ? Ah oui, oui. Toto, mèrsi bonpé, hein. Hein ? Ah, sé in zoli ti pla, hein. Ou té vé ke stèk pork avèk kari bishik, hein. Ou té vé, hein. Ou la gagné, hein. La anvoy amoin ashté, Claude. La anvoy aou ashté, Christelle ? Ah, bin ouais, ouais, ouais. Bon, Chloé, ah, ou yèm ke de ri avèk bishik, ouais. Oui, aujourd'hui, je mange pas la viande. Ah, aujourd'hui, on mange pas la viande. Premier vendredi du mois. Tous les premiers vendredis du mois ? Ah, ben, c'est bon, alors. C'est bon. Hein ? Il mange pas la viande, mais il boit pas un coup, hein. Mais pour l'anniversaire de papa. L'anniversaire, c'était mercredi quand même, hein. Ah bon, d'accord, alors. Mais ben, moi, mi fé comme les autres aussi, mi fèt pandan la semaine, moi. La semaine ? La semaine. Ben, demain. Demain, alors. Demain. Demain. Mais bon, alors. Bon, allez, nous retrouvons alors Christelle, Chloé, Bernard, nous retrouvons. É zot i koné, nou retrouv sa sur Kanal Austral. Donk, Claude, ouais, kosa la arivé zordi la ? Ben, zordi, moin la anvi d'èt in ti pé konm banna i di égoïs, mi pans rienk amoin. Oui. Ben, normal, parske sé mon anivèrsèr zordi. Mé lété tan ou pans in pé aou osi. Ben oui, parske banna fé plézir amoin. Rogard kosa la amenn, la amenn in ti pé bishik pou moin. La fé kui in ti pé bishik. Oui. Hein ? Ben, pa rienk pou moin, hein, pou Aldo, tout banna, hein. Oui, oui. É ben, moin la, mi sa inov in ti pé, moin, parske dan tan lontan la, kan i fé bonpé manzé dan la fami la, té pran in poulé. Oui. Lo poulé té mèt pomdetèr dedan, té gingn la kantité. Pou fé la kantité. Voilà, la, a koté lo bishik, nou la fé osi in ti lardon o shanpignon de Paris. Dakor. Oté, lardon, shanpignon de Paris mélanzé avèk in ti kari bishik, sé top. Donk, la proshèn foi la, hein, oui, mi sa fé kui mon bishik, mi sa mèt lardon dedan. 5 minit. Voilà. É nou sa fé koz in pé demoun, nou la. Apré, sa fé koz in pé demoun, nou la. Apré, défoi, nou va mèt koton milié dernièr foi, a kozé. Non, mé la, zordi, mi mèt mon lardon avèk mon shanpignon dan mon kari bishik. Rogard sa, lé pa mèrvéyé sa ? Oh bon, lé gayar. Mé Jean-Claude, bon, bon apéti. Alor, mi profit, lé rar k'a la télé nou lèv in vèr, mi profit, mi lèv mon vèr. Oui. Hein, é parske zordi sé mon anivèrsèr, donk mi pé pèrmèt amoin. Joyeux anniversaire, mon ami. Mèrsi, mèrsi. Bon anniversaire, mesdames. Mèrsi, alé, mèrsi. Alé. Eh, initil, initil. Ou néna in ti zafèr pou dir ou la ? Ah non, joyeux anniversaire, mon ami Jean-Claude. Oui. Ah, pou sé X ané ke li lé la. K'on se koné. Mé mi èspèr ke le nonb d'ané la, i miltipli par dé. Dakor. Mé nou, amoin, mi koné pa si ma suiv, moin. Dakor. Mé Jean-Claude, hein ? Ah, oh, out fami, nout ti lékip. Ben, non, mé Calix, la, li vé dir konmsa, mi sa rès la fé lé grin. Non, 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 pa lé grin. Hein ? Li pa pié koko, li, hein. Li pa pié koko, li, hein. Ou pran brèd soutine la. Ou pran brèd soutine, ou manz, é ou lès dé pié o fon pou fé lé grin. Ou bien replanté. Non, ou rès la pou form la zénérasion. Mé bon, alor, dakor, alor. Eh, mé apré, sé in bon grin, hein. Sé in bon grin. Eh, sé in grin, koi, hein. É i fo savoir trié le bon grin de l'ivré, konmsa, i di sa, donk. Bon, é bon anivèrsèr ankor in foi, Jean-Claude. Mèrsi. Épi a bientô. Moin lé kontan osi, mon frèr Aldo lé la. Mon frèr Malo lé laba, hein. Mon frèr Malo lé laba osi. Moi, quand je suis devant le plat, Jean-Claude, c'est lui. Et moi, je suis madame. fé le grand écart. Oui. Déchire pas ton pantalon, hein. Mais là, j'ai mal quelque part, je peux pas faire le grand écart. Bravo, Toto. Merci, merci Jean-Claude, merci Poto. Tous les amis, à bientôt. Merci.